Ajunan, ya Rasulullah. Ajunan kakasè Allah. Abdhina nyo'ona èbhilâ karana rajâna sala. Sallallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-ilahul mahmudul masykur. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, asy-syafi'u yaumal ba'tsi wan nusyur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihid daijur, amma ba'du. Para alim ulama, para masyayikh, para ru-ghuru ngajhi, para asatidz, sè bhâdhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asma'èpon tong-persèttongnga. Namun, tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para panitia penyelenggara peringatan Maulid beserta haul Bhuju' Monyèt, sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Aparatur pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ maghâr sarè'èpon, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin wal hadirat, para rabu, para jemaah sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayahèpon sè ampon ètotta' ètowang dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saèngghâna pada siang menjelang sore mangkèn ka'dinto para rabu, bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ bisa bertatap muka, bermujalasa di tempat yang insya Allah sangat barokah dalam tarèka acara memperingati hari lahirnya baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta jhughân haul Bhuju' Monyèt. Moghâ-moghâ shalawat beserta salam yang telah kita baca bersama senantiasa selalu mengalir deras ke haribaan junjungan kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ dhâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantoèpon kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Para rabu, para ajunan tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, tanpa terasa waktu kita lewati bersama, dari arè ka arè, dari bulan ka bulan, dari taon menjelang ke taon, mangkèn kaulâ bi' ajunan ampon semangat masyarakat mabâdâ peringatan Maulid sè padahal tanggal 1 Rabiul Awal, fa insyaallah ghi' malem Kemmis. Tapè ta' ponapa, amolot. Sanajjân ta' dâpa' ka bulân Molot, pagghun ghâghâ' pantes para rabu. Enjâ'èpon rèng longos bulân Sappar amolot, parlot. Mon bulân Rasol amolot, sorlot para rabu. Ka'dinto para rabu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ memupuk kecintaan kita kepada Rasulullah, meningkatkan cinta kita dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ngabhunga kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajjân bâdâ sabâgiyân dâri paham-paham laèn para rabu ta' kasokan bâdâna maulid panèka, anapa? Karna bid'ah. Bilâ bid'ah, kita dituduh pelaku bid'ah. Kaulâ bi' ajunan manabi amolot ca'èpon bid'ah, bilâ pelaku bid'ah panèka sessat, bilâ sessat kasasar tempaddhâ è naraka. Manabi orang-orang di sekitar kita mengatakan demikian, mon abâ' amolot rowa bid'ah, rowa pelaku bid'ah, rowa sessat tempaddhâ è naraka, tinggal la-ngalaè sè bârâs, ta' osa ro'-noro' para rabu. La-ngalaè sè bârâs. Ma' bisa para rabu kita mencintai Rasulullah, ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, dituduh pelaku bid'ah, pelaku sessat, tempaddhâ è naraka, ta' maso' akal. Dan kaulâ mangghi sèttong dhâbu dâlem sèttong kètab para rabu, salah satu ulama ka'dinto adhâbuwâghi, "Idza kana hadza kafirun ja'a dzammuhu, bitabbat yada fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada. Fama dzannu bil abdil ladzi tula umrihi bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." "Idza kana hadza kafirun ja'a dzammuhu." Bilâ ampon sè anyama orèng kafir panèka para rabu sè ècella bân Allah, sè anyama Abu Lahab. Abu Lahab nèka bânnè pèra' kafir, tapè katowana orèng kafir, ècap bân Allah kalabân calaka'. Ècalè bân Allah kalabân calaka'. Anapa para rabu? Karna sèttong bâkto Kanjeng Nabi makompol Abu Lahab, Abu Jahal, samacemma Abu karo Abu Tomang. Pakompol kabbhi. Èajhâk bân Kanjeng Nabi untuk menuju petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, aghâma sè lerres. Ayo, man, maso' aghâma sè loros, yakni aghâma Islam. Maka ngoca' Abu Lahab para rabu, "Alihadza jama'tana ya Muhammad?" Ghun karana rèya bâ'na sè makompol ka sèngko' Muhammad, sè ca'na bâ'na aghâma sè loros? Pas ngoca' Abu Lahab ngeccap ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Tabba laka ya Muhammad, palang bâ'na Muhammad, calaka' bâ'na Muhammad." Kanjeng Nabi ta' awab-jâwâb, neng-enneng para rabu. Sèra sè aparèng jâwâbhân? Ta' gung-tanggung langsung Ghustè Allah sè ajâwâb para rabu kalabân matoron ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Palang calaka' Abu Lahab. "Wa kana fil jahimi mukhallada." Abu Lahab nèka kekal selamanya neng è naraka, selama-lamanya mendekam para rabu. Abu Lahab selama-lamanya bâdâ neng è naraka. "Ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada." Tapi dalam hadis dijelaskan, hadisnya jelas, hadisnya sore para rabu. Abu Lahab setiap arè Senin sèksa'anna diringankan bân Allah. Setiap arè Senin sèksa'anna diringankan bân Allah. Anapa sebab? Karena Abu Lahab onèng rassana ngabhunga kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika mèreng Abu Lahab, ngèdhing Abu Lahab jhâ' Muhammad dilahirkan, langsung budhâ'na dimerdekakan karena bhunga Abu Lahab. "Fama dhannu bil abdil ladzi tula umrihi bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." Apa yang ada dalam benak pikiran kita, dâ' remma sangka'anna kaulâ bi' ajunan terhadap orang-orang yang sepanjang masanya, sepanjang hidupnya panèka cinta ka Kanjeng Nabi, kalabân amolod, ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, bân matè dâlem kabâdâ'ân nyèttongngaghi ka aghâma Muhammad, pas ka'dinto ètudu pelaku bid'ah, sesat, tempatta è naraka, torè ghi'-ghighi'. Kalau berpikir kita yang rasional, sè maso' akal, Abu Lahab, orèng kafir, ècap naraka bân Allah kalabân sabâb ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad. Sasa'at para rabu Abu Lahab ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, adhâddhiyâghi sabâb Abu Lahab sèksa'anna diringankan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita-kita itu bukan orang kafir. Kaulâ bi' ajunan orèng Islam, iman parcajâ ka Kanjeng Nabi Muhammad, pas ngabhunga kalahèranna Kanjeng Nabi Muhammad, amolod, ètudu pelaku bid'ah, èkoca' sesat, tempatta è naraka. Ca'èpon Kè Sattar Jhâbâ, arèya salèpan dimma, to? Salèpan dimma ma' la ngantang apèkkèr ta' bârâs para rabu. Dhâddhi mèla dâri panèka tettep kita para rabu, tettep istiqomah, menjunjung tinggi para rabu kadhi ponapa kaulâ bi' ajunan sè tettep cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar supaya kaulâ bi' ajunan kelak diakui maso' ommaddhâ junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tadâ' para rabu. Kaulâ bi' ajunan sè èarep tadâ' laèn. Manossa odi' è alam dhunnya sèttong sè èarep rahmatèpon Allah, sè nomer duwâ' syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bi' ajunan manterro ollè rahmaddhâ Allah, pabânnya' alako kabaikan, pabânnya' kita sujud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pabânnya' kita musyahadah ka Allah, pabânnya' kita muraqabah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmaddhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala semma' bagi orèng-orèng sè aghâbây bhâghus para rabu. Mon kaulâ bi' ajunan ngako ka Kanjeng Nabi Muhammad, cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, mon Kanjeng Nabi makon kaulâ bi' ajunan èpakon asolat berjamaah, ta' nèng tola' polè, ta' nèng tabâr polè, mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, kaulâ bi' ajunan kodhu solat berjamaah. Berjamaah, ongghâi masjiddhâ, ongghâi langghârrâ, solat berjamaah 27 dârâjhât ghânjhârânna. Namong mon èkabâlâ ka ommat, ghânjhârânna 27 dârâjhât, ta' èdhing-èdhingngaghi bân ommat. Anapa? Karna ghun ghânjhârân. È masjid adhikkèr takèr kapok. Muslimin, muslimat, nyara berjamaah salat, ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Aorak bu-ibu sè bâdâ è tengnga tegghâl, ho, ghânjhârân molaè lambâ' 27 ta' ongghâ-ongghâ, bherrâs la ongghâ sangang kalè. Ya Allah, sè alandhu' ngoca' ghânjhârân, Polè lambâ' 27 ta' ghellem ongghâ. Ya Allah, mon ghânjhârân ma' pas ta' parlo, ma' pas ta' èrèng-pèrèngngaghi, seakan-akan ta' berharga ka abâ', padahal ghânjhârân panèka berharga. Dhu, mon èkabâlâ ka ommat sapa ongghâ solat Jum'at è jam pertama, ghânjhârânna padâ bân sè ollè onta. Sapa ongghâ jam kedua, ghânjhârânna padâ bân sè ollè sapè. Ta' èrèng-pèrèngngaghi. Anapa? Karna ghun ghânjhârân. Jhâ' sènga' èkabâlâ ka ommat sapa ongghâ jam kedua solat Jum'at, sapèna siap bâdâ è tanènna masjid. Insyaallah masjiddhâ korang lèbâr para rabu. Ta' matè èrèng-pèrèngngaghi. Jhâ' sènga' bâdâ pengumuman dâri katua takmir. Sapa ongghâ solat berjamaah lima waktu, per sasoladhân èberri'ana pèssè 50 èbuwân. Insyaallah sella' masjiddhâ para rabu. Ampèyan ta' mèreng napa kabhâr? Neng è Songennep Jalan Kartini, Bapak Said Abdullah setiap bulan Ramadan adu'um obâng 300 èbuwân èsabâ' è Jalan Kartini. Onèng sè atarawi sampèyan. Bânnè pèra' orèng kottha, dâri pelosok-pelosok dhisa dâteng atarawiya, kol 4 sore pon mangkat entara bhâjâng tarawi. Ya Allah, ca'èpon sè hadir sè ghetton para rabu. Ma' bisa makmum bâdâ è adâ'na imam para rabu. Ya Allah, cè' bânnya'na gara-gara obâng 300 èbu. Onèng niyaddhâ sampèyan, "Usolli sunnatal witri wa fissi rak'ataini." Allahu Akbar, ya Allah. Serendah itukah kita para rabu hanya dengan ditukar dengan uang? Mon bâdâ pèssèna orèng pas dengges, mon bâdâ pèssèna orèng pas semangat, mon ghânjhârân ta' patè kaparlo. Padahal ghânjhârân panèka berharga. Siapa yang tahu jhâ' ghânjhârân berharga? Ketika kaulâ bi' ajunan ampon dhâddhi ahli kubur. Ketika kaulâ bi' ajunan ampon aolo dhâjâ, mèrèng bârâ', buru onèng jhâ' ghânjhârân panèka berharga. Mon ta' parcajâ sampèyan, matè samènggu ghâllu, ongghâ polè ka dhunnya para rabu. Buru ètemmo jhâ' ghânjhârân panèka berharga. Mangkana orang-orang kubur panèka, orang-orang yang sudah mati dari bângaseppo kita, mator ka na' potona è dhunnya, "He, Cong, ayo odi' bâ'na, jhâ' sia-siakan hidupnya bâ'na, Cong. Jhâ' sia-siaaghi omorra bâ'na sè lanjhâng. Ayo rebbhu' ghânjhârân, karna engko' satèya la kasèp ta' bisa alako amal. Mompong bâ'na ghi' sehat, Cong, ayo rebbhu' ghânjhârân." Maka dâri panèka para rabu ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ odi' è alam dhunnya sè hanya sakadâr nompang. Kaulâ bi' ajunan dhunnya ka'dinto hanya sakadâr pangaobhân, bukan tujuan. Akhèrat pamolèyanna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ tan-tarètan ngèrèng solat, solat, jâgâ solatta. Mon bhâghus solatta para rabu, kabudi ibâdâ sè laèn noro' bunte' tan-tarètan. Tapè ketika solat ampon car-kalacèr ta' ètemmo karowanna, maka fa insyaallah kaulâ bi' ajunan ta' kèra dhâddhi orèng salamet è dhunnya, mèla kantos nojjhu ka alam akhèrat. Dhunnya jhâ' bi-kabbhiyâghi. Odi' è alam dhunnya jhâ' bi-kabbhiyâghi para rabu. Kadhi ponapa abâ' sè nyembhâ'â dâ' ajunanèpon Allah? Anapa? Karna dhunnya manabi èbâng-tabâng, dhunnya sè èser-serser sampai kapanpun ta' kèra èkennèng tabâng dhunnya panèka para rabu. Anapa? Karna dhunnya ca'èpon ulama akadhi jâng-bâjângan. Sampè' bilâ bhâi manusia sè bercita-cita nabângnga dhunnya ta' kèra èkennèng. Imam Ka'ab Az-Zuhair, beliau adhâbuwâghi, "Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha, wan nafsu wahidatun wal hammu muntashiru. Fal mar'u ma asya mamdudun lahu amalun, la tantahil amalu hatta yantahiyal umuru." Yas'al fata li umurin laisa yudrikuha. Banyak seseorang mengejar sesuatu yang memang tidak dapat dikejarnya. Bânnya' orèng bâng-nabâng sèttong-sèttong, bânnya' orèng bâng-nabâng dhunnya. Dhunnya sè èserser takèr meninggalkan solat para rabu, takèr solatta lako èpaghâdhi, dhunnya sè ètabâng padahal dhunnya sampè' bilâ'â bhâi ta' kèra kennèng tabâng. Anapa? Karna dhunnya ca'èpon ulama persis padâ bân jâng-bâjângan. Kadhi napa jâng-bâjângan? Abâ' mangkèn manjheng jâng-bâjângan bâdâ dâri tèmor. Coba beddhek jâng-bâjângan adâ' tèmor ghânèka. Makè sampè' kèyamat, ta' kèra èkennèng nabâng jâng-bâjângan para rabu. Tabâng, sajân ètabâng dhunnya, sajân buru jâng-bâjângan ètabângnga. Ta' èkennèng. Carana kadhi ponapa? Mon Abâ' terro ètabângnga jâng-bâjângan. Mongkor. Cuekin dhunnya, ta' osa kèr-pèkkèrè dhunnya, kita cuek ka dhunnya. Jâng-bâjângan sè bâdâ è tèmorra kita, kita ajhâlân dâ' bârâ'. Artèna ladhin parèntana Allah, bertakwa kepada Allah, sujud ka Allah, muraqabah ka Allah, ajhâlân dâ' bârâ'. Dhunnyana noro', jâng-bâjânganna noro', para rabu. Coba kita lihat, halia guru-guru pesantren kita. È ka'dimma bâdâ carètana para kèyaè ngala' jâgâ'ânna toko ka Jakarno, para rabu? Sombong. Mè' bâdâ para kèyaè, para ulama-ulama pesantren panèka ngala' derbhânna landhu'ân? Sombong. Santai è compo'na, bân-abân lagghu asarèn kol 9, tamoy antri sè ngantos adhiri, para rabu. Ca'èpon Kè Sattar Jhâbâ, ghârowa nyangoddhus bânnè bom ghulâ 10 kilo, para rabu. Laèn salapan ghedhèngnga ghi. Torè, anapa para guru-guru kita ma' ètabâng dhunnya, dhunnyana lolo nyanter, karena tidak terkisar dalam hati pikiran beliau, sè èpèkkèra dhunnya, ta' pernah mèkkèr dhunnya, tapè aghâma sè èrebbhu, ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sè èpèkkèrè, saèngghâna dhunnyana nabâng dhibi'. Sè bânnya' seseorang nabâng dhunnya, èser-serser dhunnya, èdhek-beddhek dhunnya. Dhâbuna Imam Ka'ab Az-Zuhair, "Wan nafsu wahidah," jiwa kita itu satu. Bhâdhânna kaulâ bi' ajunan sèttong, nyabâna sèttong, ora'na sèttong. Mon orèng kona lambâ' mator, "Cong, mon bâ'na alako ser-nyerser dhunnya, sampè' bilâ bhâi ta' kèra èkennèng, ta' kèra kala lakona, pagghun kala alpo' bhâdhânna." Anapa? Karna nyabâna kaulâ bi' ajunan sèttong, bhâdhânna sèttong, ora'na sèttong. "Wal hammu muntasyiru," sementara cita-citana aca'-ranca', cita-citana athèca-rènthè, cita-citana bânnya' ghâllu rajâ anjhâ'na, ca'èpon rèng longos rajâ antona. Dâ' remma cita-citana, engko' abângona roma è tingkat tello'. Satella roma marè èbângon tingkat tello', ko' mellèya sapè 10 pasang èparaksa'a ka bâlâ tangghâ. Di masa towana sèngko' nyaman ngocèl, sèngko' nyaman ajhuwâl. Marè mellè sapè engko' mellèya ghellângnga binè', ghellâng emmas, dâri tanangnga sampè' dâpa' ka kalèmonganna. Nèka cita-cita manusia. Marè jârèya engko' mellèya sepeda motor PCX. Marè jârèya engko' mellèya sepeda motor Vario 160. Marè jârèya engko' mellèya mobil Fortuner. Marè Fortuner engko' mellèya Pajero. Marè Pajero engko' mellèya Alphard. Marè Alphard Al-Fatihah. Matè, Mas. Terros manossa para rabu, marè mellè mobil semua dhunnya engko' la lengkap. Engko' marè jârèya ghi' masakola'a ana'. Setelah ana' lulus sakolaan bân sèngko' èpakuliya'a, èsabânengngè fakultas tas-tas sè palèng tèngghi, èpanyarèya ijazah S bân sèngko'. Sampè' rèng towana biayai ana'na, sè koduwâ ollè ijazah S1 lekka' kodu ngabi' S44, napa'an sapè, sapèda, sangkol, sabâ. Engko' ana' terros èpakuliya'a, lulus ana' menyandang titel S1 ollè ijazah, marè jârèya bân sèngko' èpadhâptara PNS, èpadhâddhiyâ pongghâbâ. Setelah ana' jadi PNS, ana' bân sèngko' karè tugas di budina, engko' mabinè ana'-ana'. Bilâ ana' marè abinè, engko' ghi' abinèya polè. Ini cita-cita manusia. Aca'-ranca', athèca-rènthè. Bânnya' ghâllu nèng è pèkkèranna. "Fal mar'u ma 'asya mamdudun lahu amalun." Manusia akan terus berandai-andai, manusia akan terus berangan-angan, san ta' ngen-ngangenna, san ta' cita-citana, la yantahil amalu hatta yantahiyal umuru. Tidak sampai apa yang dicita-citakan, sampè' dâpa'an omorra kaadâ' èpegghâ' kalabân ghâris ajhâlla, akhèrra matè. Bilâ matè pas mangkat ka Sukabumi. Nyono' ka kobhurân, mobilla sè ghântheng, romana sè tingkat tello' ta' ètempadi lekka', sepeda motorra ta' ètompa' bâlekka', mobilla Pajero sè ghântheng ta' ètompa' lekka' para rabu. Ternyata orèngnga matè kaadâ', mobil, emmas, sepeda motor, kabbhi ta' noro' ka kobhurânna. Jhughân binèna ghi' ngodâ, ghi' raddhin, jhughân ta' kèra noro' ka alam kobhur. Bilâ tapalang tan-tarètan, samponna totok sè binè' eddâna. Samponna sè binè' ampon lastarè eddana, akhèrra sè binè' a-glowing, glowing, glowing. Saamponna glowing para rabu, masya Allah, cantiknya, pèpèna lècèn. Dhâri lècènna lala' mennèng ghâ' langsung labu tajhurungngep. Saampon-ampon sè binè' raddhin glowing, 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 akhèrra èlamar bân lakè sè nomer duwâ'. Èrayu, rayu, rayu, tèbâna sè binè' alakè polè. Saamponna alakè polè para rabu, langsung lakèna sè nomer duwâ' sokkor akandel ka Pangèran. Alhamdulillah. Kalangkong kaka', terima kasih kaka' sè aolo dhâjâ mèrèng bârâ'. Kalangkong ka' sè bâdâ è kobhurân, dhu, ma' cè' pèlagghâ bâ'na ka', ma' cè' bârâtènna bâ'na ka sèngko' ka'. Ternyata engko' roma tingkat tello' langsung nyaman ngennengngè. Setelah engko' mokka' lamari, dhu, massa bâ'na bânnya' ka'. Engko' sè ajhuwâllagina, konon katanya bâ'na è lowar bânnya' sapèna èparaksa ka'. Engko' langsung nyaman ajhuwâllagina. Setelah maso' ka garasi sepeda motor, engko' langsung ka' sepeda motor nyaman nompa'. Setelah maso' ka garasi mobil, Allah, èjhir-jhir mobil pa'-empa', engko' langsung nyaman nompa' ka'. Setelah engko' maso' ka dâlem kamar, engko' ternyata nemmo bâbinè' raddhin jhughân langsung nyaman. Ya Allah, bhunga lakè sè nomer duwâ', sennang lakè sè nomer duwâ' kalangkong, ya, Ka'. Terima kasih engkau telah maranta'aghi ka sèngko', Ka'. Sè bâdâ è kobhurân ngaret-ngaret, "Korang ajhâr, korang ajhâr." Mènta pajhennarra cèthagghâ, ya, ma' èkala engko' dhunnya, maka akan menyesal orang yang berada di kuburan. Sè ta' pernah abhâktè ka Allah, sè lako solatta èpaghâdhi, ta' pernah ibadah ka Allah, dia akan merasakan penyesalan yang luar biasa. Mènta èpabâliyâ ka alam dhunnya polè nyo'on ka Allah. "Farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Ya Allah, pabâliyaghi abdhina dhâri kobhur angka' polè ka alam dhunnya, ya Allah. Na'mal shaliha, abdhina lakowa bhâghus, ya Allah. Abdhina sè lako meninggalkan solat, abdhina solatta, ya Allah. Abdhina sè ta' pernah powasa, abdhina powasaa, ya Allah. Abdhina sè ta' pernah melakukan kebaikan, abdhina lakowa baik, ya Allah. Ma' bâdâ ongghu sèksa kobhur, abdhina mangkèn yakin, ya Allah. Nalèkana ampon nyono' ka kobhurân para rabu, aserrowa kadhi ponapa bi' saos, yakinna kadhi ponapa bi' saos, kaulâ bi' ajunan ta' kèra èrèng-pèrèngngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangka pong-pong jhâlânna nyabâ ghi' lancar, pong-pong bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' anapas, ghi' akalbu sabbhân arè sabbhân malem ghi' lancar, ngèrèng kita bhâktèna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangona abâ' kaangghuy nyabis dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kita sadhâjâna ta' dhâddhiyâ cangghâna langngè', kaulâ bi' ajunan sadhâjâna bhâkal nyabis dâ' ajunanèpon Allah. Namong sè èpanyabisâ napa para rabu? Mon amalla ta' mendhâng, alam akhèrat adalah perjalanan sè sanget lanjhâng, sè sanget kakobâtèrraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mon sangona ta' bânnya', kita akan merasakan penyesalan yang luar biasa neng è alam akhèrat, tan-tarètan. Manossa kabbhi bhâkal molè dâ' ka Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, amalla èghâbây lè-ollè, ya Nabi. Jhâ' sampè' kasèp ngèrèng tobhâdhi dhusana. Om Pong-pong ghi' nyabâ' lancar jhâlânna. Bilâ pon nyabâ' dâpa' ka dhâdhâ, kastana abâ' pon padâ bâdâ, ya Nabi. Ya Allah, sapora'aghi abdhina bân jema'ah kabbhi. Islam iman pateppa'aghi. Bilâ matèya abdhina kabbhi, ya Nabi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè kapèng duwâ', dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ manterro kèngènga syafa'at. Apa itu syafaat? Pembelaan, perlindungan Rasulullah yang akan diberikan kepada umatnya. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sambhungngaghi ka Kanjeng Nabi Muhammad kalabân mabânnya' maos shalawat dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga harus kita lakukan, sholat, sè nomer duwâ' salabat, sè nomer tello' shalawat, para rabu. Sholat lakonè, sabu'-sibu'na kaulâ bi' ajunan. Kaulâ bi' ajunan jhâ' sampè' meninggalkan sholat, maka kaulâ bi' ajunan bhâkal salamet. Pas sè nomer duwâ', salabat. Pabânnya' amat-salamet para rabu, asadhâka, abârâbâi bângaseppo sè ampon bâdâ è kobhurân. Dhâddhi bâgiyâ pasèra, Kèyaè? Sadhâka dhân kaulâ, parèngngaghi orang kepada orang-orang yang berjuang dalam aghâmana Allah. Bâgi ka ghuru. Harta sè bhâghus bâdâ neng è tanangnga orèng-orèng sè bhâghus. Salamannaghi ka kèyaè, bâgi ka ghuru ngajhina, cabisaghi kèyaè, abdhina terro nyadhâka'ana bapa', ka'dinto abdhina terro ngalambhiyâna bapa', nyarongana bapa' sè ampon bâdâ è kobhurân kèyaè. Bâgi ka kèyaè, bân kèyaè ngangghuy morok, ngangghuy ngajhâr ghânjhârânna ajunan samporna. Ka'dinto bâgi eppa', Kèyaè, sè bâdâ è kobhur abdhina terro ngalambhiyâna bapa', abdhina terro nyarongana bapa', bâgi ka para ustad, bâgi ka para kèyaè, ka'dinto kèyaè sarong bâ'-jubâ', ta' osa dheng-ghântheng, BHS sè 5 juta, ghuru. Bâ seddheng, ghuru, para rabu. Sajjhâna èbèrri'ana sè jubâ'. Rè'-corè'na la mèrè. Dhu, jhâ' masarakat kadhângngan mangan ta' langkong, Kèyaè. Abdhina arebbhâ'âna bapa', nyarongana bapa' sè ampon bâdâ è kobhur. Ka'dinto terro nyo'ona ghânjhârân sè rajâ, Kèyaè. Sarongnga sè èdhuk-dhukaghi gajah dhudhu. 100.000 ollè la lèma'. Tadâ' Kè Faiz bilâ kaonjhângan dhudhu malolo, ta' manjheng-manjheng. Ca'na santrèna, "Kèyaè, ampon kèyam sè manjhengnga, ellu' cong mateppa' sarong kerker, èpèsèt sakellar-kellar. Jhâ' pon gajah dhudhu tako' katacèng para rabu." Dhâddhi asadhâka yang terbaik kepada guru-guru kita. Langghârrâ ta' marè, "Kèyaè, ka'dinto bangon, abdhina nyombhângnga semmèn sakonè', Kèyaè, 500 trek, Kèyaè." Bu seddheng para rabu. Sajjhâna èberri'na sakilo. Ta' marè. arè. Kan bâdâ hadis Madhurâ'ân, kora. "Kun pennyowan, wa la takun ajaman." Kun bâdâ sampèyan, pennyowan panèka padâ bân pennyo. Dâ' remma pennyo? Pennyo hebat para rabu. Pennyo atellor ta' asa'-kasa', tellorra pennyo temmo 100 bighi'. Ètolong bân rèng longos. Sapa atellor kana'? Pennyo. Èkella tellorra pennyo, kan ollè para rabu. Dalam kitab I'anatut Thalibin èkabâlâ, sadhâjâ hayawan sè haram èkakan dhâghingnga, tellorra halal. Tellorra pennyo, tellorra olar, tellorra tekko', tellorra cekcek. Mè' ajhâmowa sampèyan, Pak? Bâh, ongghuwân ollè. Kèng mon pa'-bapa' panjhennengngan, Pak, mon ghellem ajhâmo tellorra cekcek, insyaallah lar-nalar sampèyan para rabu. Anapa? Karna cekcek nèka leppè'. Buh, nalar-nalar ongghu. Dhâddhi nèka pennyo, dhu, molja ongghu ajunan pennyo. Atellor ta' sa'-kasa', memberikan manfaat ka manossa ta' patè rajâ bânta, asadhâka ta' patè bânnya' caca. Temmo sadhâkana pennyo 100 bighi' tellorra, tapè sènga' wa la takun ajaman, jhâ' dhâddhi ajâm kaulâ bân sampèyan. Kadhi napa ajâm? Atellor sèttong kottagghâ dhâddhi lèma kampong. Bilâ ètengghu sabâjâ tellorra, buh, ajâm ngono ya. Bâdâ kadhâng wali santrè sè bâkal mangan, kora. Wah, mon ta' engko' langghârrâ Kè Pak Isra, ta' kèra dhâddhi, ta' kèra jâgâ. Bârâmpa kakè sombhânganna? 2.000 rupiah. Ghâjâ napa 2.000 rupiah, para rabu? Mangka kaulâ bi' ajunan ngèrèng asadhâka, acabis ka ghuru. "Walaulal murabbi ma araftu rabbi." Andai kata tidak ada seorang guru yang membimbing kita terhadap Allah, maka yaktèna kita ta' kèra kennal ka Allah, ta' kèra kennal ka Kanjeng Nabi, ta' kèra kennal ka Al-Qur'an, ta' kèra kennal ka hokom syariat-syariat agama Islam. Berkat jasa seorang guru, kita dikenalkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana acabis. Jhâman samangkèn masyarakat mangan, jhâman samangkèn masyarakat mangenges sè acabisâ ka kèyaè. Anapa? Ujung-ujungnga kadhâng porana tadâ' sè ètambi'â, para rabu. Ajunan, Pa', mon nyabisâ ka kèyaè ta' osa urusan bi'-tambi', kèyaè ta' bhuto ka bi'-tambi'na, sè pentèng on-so'onna. Bâ, mon ètambi' kan pèra' saghântang, mon èso'on kan 10 ghântang, para rabu. Empon, Pa', Bu, mon urusan bi'-tambi' ta' osa sabâ' è adâ', sabâ' è budi. Maksoddhâ kaulâ kentel. Sajjhâna nyabisâ bungol ka kèyaè. Acabis, para rabu. Arebbhâi bapa' sè pon bâdâ è kobhur. Dhâng-kadhâng kaulâ bi' ajunan, ya Allah, ya, untuk mendoakan bângaseppo kita ini sè ampon aolo dhâjâ mèrèng bârâ'. Bângaseppo kita, kita cè' malessa du'aagina, para rabu. Paling tidak beliau, bângaseppo kita sè pon bâdâ è kobhurân mengharap doanya na' poto, ta' adu'aaghi bâ'-abâ'ân sadhâkaè. Tello' yang akan membahagiakan kepada kedua orang tua kita. Bâdâ sèttong orèng mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, abdhina Kanjeng Nabi ta' pernah abhâktè ka rèng seppo duwâ'. Abdhina ta' pernah membahagiakan ka rèng seppo duwâ'. Abdhina terro ingin berbuat baik kepada kedua orang tua saya. Ya Rasulullah, adakah jalan sè bisa untuk aghâbây bhâghus ka rèng seppo duwâ' dân kaulâ, Kanjeng Nabi, setelah bapa' bân ebhu dân kaulâ ampon bâdâ è kobhurân?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâdâ." Ponapa ka'dinto, Kanjeng Nabi? Lakonè tello' macem. Sèttong, sambhung la-bhâlâna. Nomer duwâ', sadhâkaaghi hartana. Nomer tello', du'aaghi bângaseppona sè ampon bâdâ è kobhur. Pengumuman, dhâbuna ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Habibullah bin Rais bin Ibrahim, pengasuh Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan Gulu-Gulu Sumenep. Allahummaghfir lahu. Beliau adhâbuwâghi para rabu. Bângaseppona sèngko' bân bâ'na rèya, Cong, terro nangalèya na' potona senneng è alam dhunnya. Terro bângaseppona engko' bân bâ'na rèya, na' potona è dhunnya sopajâ dhâddhi na' poto sè samporna, akan didoakan bân orèng-orèng kobhur. Kor bâdâ saradda. Kor na' potona jhep-èjhep nyambhung, adu'aaghi, nyadhâkaaghi hartana ka bângaseppo kita sè ampon bâdâ è kobhur. Nalèkana bângaseppo kita èsadhâkaè, Cong, nèka kaulâ andi' gheddhâng, nèka kaulâ andi' dhâ'ârân, èbâghiyâ ghânjhârânna, èbâghiyâ ka eppa' embu' sè bâdâ è kobhur, maka bângaseppo kita senneng è kobhurân, Cong. Kita doakan, èdu'aaghi, ya Allah, sapora'aghi rèng seppo dhu abdhina. Ketika na' poto adu'aaghi neng alam dhunnya, maka bângaseppo èangka' sèksa'anna bân Allah. Ketika senneng è kobhurânna, è kobhurânna bângaseppo kita sennang, akan timbal balik, akan mendoakan na' poto sè bâdâ è alam dhunnya kalabân du'ana rèng seppo sè bâdâ è kobhur. Nalèkana, cong, orèng kobhur sè adu'a, sudah tidak ada urusan duniawi, tadâ' urusan dhunnya, du'ana ètarèma bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna muncul dhâbuna ulama, "Imdadul amwat afdalu min imdadil ahya." Imdad, bhântowanna orèng-orèng sè ampon matè para rabu, ka'dinto lebbi bhâghus katèmbhâng imdad, bhântowanna orèng-orèng sè ghi' bâdâ è alam dhunnya. Artèna perlu digarisbawahi, bângaseppo kita sè pon bâdâ è kobhurân para rabu, jauh lebbi mandhi du'ana katèmbhâng bângaseppo kita sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya para rabu. Dhâddhi mangkana kaulâ bi' ajunan sering-seringlah mendoakan kedua orang tua kita. Saèngghâna kaulâ bi' ajunan bhâkal èdu'aaghi jhughân bân bângaseppo kita sè bâdâ neng è kobhurân ka'dinto para rabu. Dhâbuna beliau, "Cong, mon bâ'na andi' problem, mon bâ'na andi' masalah, Cong, mayu' bâ'na jhâ' arembhâk bân orèng-orèng odi', karna orèng odi' kadhâng nambâi masalah. Ayu' bâ'na mon andi' rèng seppo entarè kobhurânna, du'aaghi beliau sè bâdâ è kobhurânna." Akhirnya, Cong, mon bâ'na sering mendoakan rèng seppo du'ana, akan mendapatkan solusi jalan keluar dari masalah ghellâ'. Jhâ' kadhâng bâ'-abâ'ân, carokong binti katomo para rabu. Tidak pernah mendoakan bângaseppo kita, tan-tarètan. Jangan harap kaulâ bi' ajunan sadhâjâ odi'na bâlujâ para rabu. Karena nèngghâl doa, kaulâ bi' ajunan tidak mendoakan kepada kedua orang tua kita. Kaulâ bi' ajunan pangorèbhân bisa sempet, rajhekkè bisa malarat, saèngghâna kaulâ bi' ajunan nyarè rajhekkè neng è dhunnya akadhiyâ nyerrop palastik soro'. Kadhi napa palastik soro'? Èserrop kembung, kembung, kembung kèpa' polè, kembung kèpa' polè. Sè kaaterro bhâdhân kaulâ sareng ajunan, sè terro barokah para rabu, sè kembungnga terros dâ' remma rajhekkè kita tetep lancar. Carana ngèrèng kita, kaulâ bi' ajunan sadhâjâna para rabu, doakan kedua orang tua kita, baik sè ghi' odi' è alam dhunnya, langkong-langkong sè ampon bâdâ è alam kobhur. Anapa ma' langkong-langkong sè bâdâ è kobhur? Karna orèng kobhur ampon kasèp, ta' bisa alako amal. Manabi bângaseppo kita è dhunnya ghi' bisa ghâbây ghânjhârân, bisa asolat, bisa alako kabaikan. Tapè manabi bângaseppo kita sè ampon bâdâ è kobhurân para rabu, karè pèra' tinggal mènta do'a ka na' potona. Ngemmès ka na' potona dengan sodako para rabu, maka kaulâ bi' ajunan sungguh na' poto yang durhaka. Manakala kaulâ bi' ajunan tidak pernah mengembalikan jasa yang terbaik untuk kedua orang tua kita sè ampon bâdâ è kobhurân para rabu. Artèna kita doakan beliau sebagai wujud bentuk terima kasih kita kepada kedua orang tua kita sè ampon bâdâ è kobhurân. Karena beliau para rabu jasa-jasanya terhadap kita besar. Sè marajâ'â abâ' lambâ' malarat, sè marajâ'â abâ' sè arabât aladhin kita-kita lambâ' panèka berrâ'. Nalè'è tabu' para rabu, terkadang seorang bapak alako ta' man-palèman è tempatta orèng. 24 jam kadhâng ngènep è tempat kalakowanna dilakukan demi untuk na' potona semata para rabu, agar supaya rèng seppo nèka mon nangalè na' potona bhunga, nangalè na' potona samporna, "Dina, Cong, sanajjhân sèngko' berrâ', dina, Cong, sanajjhân sèngko' aotang ka Cèna nyerra ka towan, ta' arapa, sè penting bâ'na bahagia, Na'." Kadhâng embu' kita noro' alako jhughân sè nyarè kasab demi untuk ngorèbi na' potona para rabu. Beliau nalè'è tabu', beliau malarat berdua, berjuang, berkorban, serba gratis, tidak pernah minta napa-napa dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Lalu kapan dan berapa gratisan kita untuk beliau para rabu, untuk bângaseppo-bângaseppo kita sè sa'at mangkèn ampon ta' bisa along-polong bân bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Sè sa'at mangkèn kaulâ bi' ajunan padâ ta' onèng ka nasibbhâ beliau, napa salamet è kobhurânna, napa calaka' è kobhurânna. Maka akan bahagia, maka beruntunglah dan berbahagialah kedua orang tua sè bâdâ è kobhurân pada sa'at mangkèn. Mon na' potona lebur alako bhâghus kantos sa'at mangkèn apol-kompol è bun-kebbhunan sowarghâ, ngajhi bersama, mereka èpasenneng bân Allah è kobhurânna para rabu. Malar mandhâr manabi bângaseppo kita èpabhunga bân Allah, èpasenneng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dengan kebaikan kita bersama para rabu, ètambâ'âna tambâna kasennengngan sareng Allah. Moghâ-moghâ ètambâ'âna tambâna kabhunga'an sareng Allah. Kobhurânna moghâ-moghâ dhâddhiyâ kobhurân raudhatun min riyadil jinan, dhâddhi kobhurân bun-kebbhunan sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Anèka sè nomer duwâ', kaulâ bi' ajunan papènter para rabu. Pandai-pandailah abâ' nyadâkaè orèng seppo para rabu, pabânnya' asalabât. Pas sè nomer tello' para rabu, kaulâ bi' ajunan pabânnya' maca shalawat dâ' ka junjungan kita, Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hukum membaca shalawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad itu wajib. Orèng mon ta' maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, èvonis langsung dusa. Alhamdulillah, wajibbhâ èsabâ' neng è solat. Solat mon tadâ' shalawatta ka Kanjeng Nabi Muhammad, pasèra bhâi sè asolat pon, 27 molod solatta ta' kèra sah. Dâri pentingnga shalawat è dâlem solat sampè' èsabâ' neng-enneng neng è rukun. Ketika kaulâ bi' ajunan asolat, rukun tekkor, kaulâ bi' ajunan ta' maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, langsung bhâtal solatta para rabu. Jadi gugur kewajiban kita setelah kita asolat, langsung bâ'-abâ'ân asolawat dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng manabi ta' asolat, andi' dusa du kalè. Dusana ta' asolat, dusana ta' maca shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maca asolawat ponapa dân kaulâ, Kèyaè? Ngèrèng èyatorè. Kasokanna ajunan, bânnya' cem-macemma shalawat, amalkan, pon. Manabi abdhina, Kèyaè, mantep neng-enneng neng è shalawat narèya, pacakkor pas shalawat narèyana. Nyeng-nyeng jhâ' ambuwi, hitungan terbanyak adalah 4444. Ka'dinto manabi èamallaghi kadhibi'i para rabu, mon ngantang kol 7 malem, kaulâ pernah ngamallaghi. Ngantang kol 7 malem, kol 10 pagi buru lastarè, 4444. Mè' bâdâ sè nyoba'a sampèyan? Buh, ma' ghellâ'. Berrâ', bah, èngghi berrâ' para rabu. Mangkana, mon terro abâ' ollè kanikmatan, bânnè pas tèng-salèrèngan taè-santaè. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, "Cong, mon dhika mon kadhung asèla'a, jhâ' gung-tanggung. Asèla ongghuwân, Cong. Bâbâjâ mon tangghungan, Cong. Orèng nèko mon tangghungan bâbâjâ," dhâbuna kèyaè, "padâ bân pappa'an." Dâ' remma pappa'an? Arowa tangghungan, Cong, ta' kalowar, ta' ka dâlem. Nyol-ngonyol neng è bibir para rabu. Di-budina carèta pas èpakaè, pappa'an takaè, jârèya. Dhâddhi jhâ' gung-tanggung, nyeng-nyeng. Alhamdulillah para rabu. Kaulâ nèka saarè samalem hatam. Lagghuna malem polè saarè samalem hatam. Sampè' kaulâ pèttong arè pèttong malem hatam para rabu. Ya Allah, ternyata para rabu mandhi ongghu shalawat narèya. Kaulâ pèttong arè pèttong malem ta' tèdung, èsellaè apowasa bân dân kaulâ. Alhamdulillah, bilâ ajhâlân para rabu abâng-ghâli'bâng, bânnè ngaberrâ, robbhuwâ ta' nèngalang para rabu. Kèng tahaddus bin ni'am, tahaddus bin ni'mah, mandhi shalawat narèya panèka. Tidak ada satu permintaan sè èpènta sareng dân kaulâ ka Allah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu nyambhâdhâni dâ' ka bhâdhân kaulâ. Dhu, hebat panèka shalawat narèya. Kèng nyo'ona sapora. Mit-amit ajunan mon ngamallaghi shalawat narèya, kaulâ nyo'ona tolong jhâ' ta'-santa'. Anapa? Kaulâ andi' jhâma'ah è compo'. Mon maca shalawat narèya lè-lèrè, normal bâca'anna, nyaman kobâssa è dhingghânna. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli shalatan kamilah. Normal. Bilâ santa', pal-pelpol ta' ètemmo karowanna. Kaulâ ngèdhing èdhiyâna santa' ellu, sal-sal para rabu. Allahumma shalli shalatan Kalimantan Selatan, ya Allah. Dâpa'-dâpa' ka Kalimantan Selatan. Burung sè mandiyâ. Dhâddhi patennang, paanteng maca shalawat narèya taè-santaè para rabu. Mon 4444 èkadhibi'i, insyaallah mandhi para rabu. Ngèrèng kaulâ bi' ajunan, laksanakan ka'dinto. Mantep shalawat narèya, mongghu. Bâdâ sè mator sapora, Kèyaè. Terlalu lanjhâng bacaannya, terlalu panjang hitungannya. Ta' mampu kaulâ, Kè. Bâdâ sè pandâ'ân? Bâdâ. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ghânèka pandâ', pon. Lanjhâng ghi', Kè. Bâdâ sè pandâ'ân polè? Bâdâ. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ghânèka pandâ', pon. Bisa èkorting, ghi, papandhâ'i polè, èkortinga polè. Èbâca'a, sallallahu, Sallallahu. Kan sallallahu, kan? Ta' bisa. Pagghun sallallahu ala Muhammad. Kaulâ andi' ijazah dâri kèyaè. Pasèra orèng sè maca sallallahu ala Muhammad 100 kalè ba'da sholatil maktubah, mon istiqomah, pakellar sè narèma'a paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng jârèya mon adhâghâng, èpasoghi kalabân dhâghânganna. Mon atanè, èpamolbul dhunnyana lèbât tanèna. Sallallahu ala Muhammad. Bahkan beliau adhâbu, sapa orèng nolès sallallahu ala Muhammad 113 mèghi', marè ètolès kalabân syarat, essot palobâng, ha palobâng, mim, mim palobâng. Marè ghânèka pas leppèt, sabâ' è attasanna adhegghâ roma. Maka roma jârèya, dhâbuna kèyaè, bhâkal salamet dâri kajhinan bân kasètanan, mon andi' ana' kènè' ta' kèra ètapak ètèngghâ'i panyakèt sabân. Mon orèng jârèya romana èberri' tolèsan jârèya, salamet dâri katonon bân salamet dâri kamalèngan. Duh, subhanallah, nèka mandina sallallahu ala Muhammad. Mon bâdâ sè ta' parcajâ, bâdâ kadhâng paham laèn. Duh, sapora kèyaè, mon parcajâ ka jimat syirik mon ètolès, tinggal, jhâ' tolès. Mon terro ta' kamalèngana sampèyan, kèng tako' syirik polana para rabu, ta' pa-napa, ta' osa tolès. Bâca sallallahu ala Muhammad, lèng-lèngè compo'na sampèyan molaè dâri maghrib sampè' ka marè sobbhu para rabu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ajhâk sè binè' atong-rontong. Insyaallah ta' kamalèngan. Mon ghi' kamalèngan, tempowaghi ka kaulâ. Anapa ma' ta' kamalèngan? Sabâb malèngnga tako', mon ta' ngoca', ma' tong-rontong enga' jhâjhâlâng. Dhâddhi tako', para rabu. Dhâddhi sallallahu ala Muhammad, amalkan ka'dinto mandhi para rabu. Ponapa yang kita harapkan? Terakhir nèka. Ponapa yang kita harapkan dari sholawat yang kita baca para rabu? Tadâ' laèn kaulâ bi' ajunan nyo'ona syafaat dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna kaulâ bi' ajunan paghi' bilâ alebbhu ka kobhurân, è kobhurân syafaat bâdâ. Bilâ è padang mahsyar, penataran dina kiamat, bâdâ syafaat. Paghi' Nabina kita Nabi Adam, ruyi-bherruyân, rèng-cerrèngan memanggil Nabi Muhammad, manggil Nabi Adam, "Muhammad, Muhammad, bâdâ è ka'dimma sampèyan, Muhammad?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Labbaik ya Abal Basyar, labbaik ya Abal Basyar." "Èngghi Nabi Adam, bâdâ ponapa Nabi Adam?" "Tolong Muhammad, ommat mangkèn èghirit bân malaèkat, èghibâ'â ka naraka Jahannam. Dân kaulâ walaupun bapa'na manossa, kaulâ ta' bisa nolong kompoy-kompoy bâdân kaulâ, cong-kacong bâdân kaulâ, karna dân kaulâ samangkèn èdukanè bân Allah, dân kaulâ andi' kasala'an ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Satu-satunya nabi, satu-satunya pemimpin yang bisa menyelamatkan umat pada saat mangkèn è dina kiamat, cuma panjhennengngan Muhammad. Tolong umat. Begitu Kanjeng Nabi Muhammad mèreng dâri Nabi Adam, langsung alonca' Kanjeng Nabi kalabân ghâncang. Berka' Kanjeng Nabi Muhammad èaddhâng malaèkat sè ngèbâ ommat panèka para rabu. Adhâbu Kanjeng Nabi, "He, malaèkat, saporana, èghibâ dâ'emma tang ommat jârèya?" "Saporana Kanjeng Nabi, ommaddhâ ajunan potthon, celleng molos, ta' pernah alako kabhâghusân sama sakalè. Ka'dinto abdhina malaèkat sè ètugas bân Allah ta' pernah malanggar parèntana Allah, dân kaulâ ngèbâ ommaddhâ ajunan mangkèn." Kanjeng Nabi adhâbu, "He, malaèkat, ruddu ilal mizan. Yo', pabâli ghâllu ka tèmbhângan. Tèmbhâng tang ommat jârèya. Mon tang ommat jârèya bânnya' jhubâ'na, silahkan cabbhur ka naraka. Tapè sapora malaèkat, mon bânnya' bhâghussâ, pamaso' ka sowarghâ." Akhèrra para rabu paghi' tong per sèttongnga, kaulâ bi' ajunan per individu, satu-satu ètèmbhâng paghi'. Begitu ètèmbhâng amalla ommat, nongngep ka jhubâ'na para rabu. Noccèng langsung tèmbhângan, ta' tang-teng bâlâkka' tan-tarètan. Ommat è bâktona ka'dinto sossa tompang cèccè', rèkong atompang cèncè', nalèkana atèna ommat ghundhâ' ghulâna, ruy-bherruyân, padâ nangès kabbhi mamèkkèrè nasib masing-masing, karna amal kajhubâ'na terlalu bânnya', tidak ada kebaikan sama sekali para rabu. Akhèrra setelah manusia kabbhi padâ rèkong, Kanjeng Nabi Muhammad makalowar kertas dâri sakkè. Kemudian kertas kasebbhut èsabâ' neng è tèmbhângan salajâna. Begitu kertas èsabâ' è tèmbhângan salajâna, ngangka' kajhubâ'ân, abrâ'ân kertas ka'dinto para rabu. Tacengnga' ommat paghi', "Ya Rasulullah, ponapa ka'dinto, Kanjeng Nabi? Ponapa ka'dinto amal abdhina, ya Rasul?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ, rèya amalla bâ'na lambâ' ghi' odi' è alam dhunnya." Amalla bâ'na lambâ' ghi' odi' è alam dhunnya. Ponapa ka'dinto, Kanjeng Nabi? Jârèya salawaddhâ bâ'na lambâ' è dhunnya. Satu salawat saja kamu baca, sèttong salawat bâ'na baca, bân sèngko' ècatet, tettep bâdâ neng è cateddhân sèngko'. Di hari kepulanganna bâ'na, nalèkana bâ'na rèkong satèya, engko' yang akan menolong bâ'na, memberikan syafaat ka bâ'na. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâng-kadhâng kaulâ bi' ajunan ta' anèyat. Dhâng-kadhâng kaulâ bi' ajunan ta' asajjhâ maca salawat. Molaè ghellâ' kèng èpimpin bân pahadra'an. Abâ' ta' nyaman sè acaca kadhibi' para rabu. Akhèrra noro' bhunte asalawat. Tidak ada niat. Tetep salawat yang kita baca akan tercatat è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nalèkana paghi' bâdâ è Padang Mahsyar, kaulâ bi' ajunan bhâkal ètolong bân junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seberapa banyak yang kita baca salawat kita para rabu, semakin banyak salawat yang kita baca, semakin kita mendekatkan diri kepada Rasulullah. Karena ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, orèng palèng dekat ka sèngko' paghi', iyâ arèya orèng-orèng sè bânnya' salawaddhâ dâ' ka sèngko', ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ajunan, ya Rasulullah, ajunan kakasè Allah, abdhina nyo'ona èbhilâ karana rajâna sala. Sallallahu. Abdhina dhu Kanjeng Nabi, è akhèrat paghi' akowagi dhâri naraka angkessaghi, è sowarghâ kapolongaghi. Sallallahu. Abdhina terro syafa'atta, terro iyâ kowa ommatta, samoghâ iman èbhâkta bilâ ampon notop mata. Sallallahu. Moghâ-moghâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâna èangghep ommat Muhammad. È mahsyar moghâ mèlowa syafa'at. èso'ona sampè' atammat husnul khatimah sareng rahmat. Moghâ-moghâ kaulâ bi' ajunan paghi' para rabu berada di panji-panji bendera kebesaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maso' ka sowarghâna areng-sareng bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ. Atas sadhâjâ kacangkolangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.